Kardom. Kardom. To, pini ladak nangtum diri pini Ingleng arong Rongtar. Ningkan asek pen ningkan ajang kan juri. Nangtum ta rong ker do pusi, rong kop do pusi, nangtum ta pini arni pada pada ke. Rong ker aphan, rong ok aphan, pirda aphan, kuchu aphan, nangtum ta pu. Chethok lo, chejir lo, masi. Solang do Karbi arat do-an aphan ta. Pini aningkan 2023 aningkan arong ker. Suri suri solang do arat aphan kardom pajir-iklo. Lasi Karbi solang do arat kachinghon pen pu ahok lo. Ilitum Karbi Honmari kardom charli atum avi aphi pen ilitum kardom charli atum anke pu anose emethang arong emethang arong kepeklang nangji aphan pu angton kamatha pen ningkan hini lo ya lo pini 2023 aningkan pu rong ker pu bayok ta arong ta kardom to kardom pu lo ya ho pu lo. Lasi anose Karbi atum ta pachethang un punang, bang ateng, parok atum ateng, ahom atum ateng, an ke pachethang nang, Karbi atum ta la-an. Arnam aphan kamani bang pachethang nang, lasi atum aphan ta, anose, nong, lasi, rong ker kardom, kardom. To, pini, tum. Dak dori pini ati, tum, mai mati si, asi dak si, dak si, rong hop si. Tum, kepahem kupon lo, pu, guru lo, guru sar lo, sita guru sar lo, kona kasi, pu, angkat pura sura pun. Bang tu bang. Lapen sini tu, kan sini mura, kan kora ben kop, kan along, kachepiduk pon. Anke pini, arong ker along, kan piduk kali kita. Itum kibi kiti kaduk kali pen itum tu. Tangka maha mate, poisa, sok, kan mate lang, ya, itum, anke itum. Seram pon rakyat dan, mi et lo, itum, kan satu kali anta. Lasi ansose solang do arat atum seta nangchere dun. Itum Karbi akhei mate